Ondeh, badaruak pinggang lah 3 hari lalok-lalok rumah, ndak ado karajo. Eh, duduak lua mua lah. Ngopi lu. Eh, amak duduak siko. Ciang, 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 ciang. Buka. Ondeh, ondeh. Apo karajo lah, kawan ndak ado. Kama kawan ado. Deh, kama den rancak nak. Kama rancak yo. Lah sore hari ko. Ah, tampek agiah, tampek sulah lu. Jalan lu. Ka sulah lu. Eh, alah, habih lu minyak je nah. Alah, nasib, nasib. Dorong lu. Iko si Gago. Ondeh, lah mandorong Honda-nyo ko lah kanai lo den beko ko. Ndeh, mak. Rokok lah sabungkuih beko. Tengok lah ko ndak cayo ko. Cik, marasai mode iko ko. Di rumah sulah ko. Cubo lah lu, ado nasib. Sulah. Eh, Go. Ya. Duduak, Go. Habisnyo Honda kan? Iyo. Ado tahu dapat dari jauah tadi dah. Iyo. Ayo rokok lu, ah. Iyo. Rokok lu. Kopi ciek je, ah. Duo lah, Wak. Iyo. Tahu hobi. Alah biaso. Alah makan tadi ko, alun? Alun lah. Hah? Alun. Alah rumah, nak lu di rumah dah. Aduh. Aduh, caro ko. Nah, apa ado lah, sabungkuih sajo. Kau dari ma tadi ko? Sangajo mari. Oh, cari karajo? Iyo. Eh, ko kamari kan, kaba paja patang, Go. Mangko den kecek, Gang, samo yo, samba lado di rumah jo samba lado di lua samo yo. Kan gigiah mah ado nan kecek, alah Gago. Banyak lo carito. Alah, den Gago, ndak salasai. Apo kecek urang pun ndak lo tantu doh. Duit tu mah di ikonyo. Tapi lah lamak rokok. Lamak je siko yo, dah rokok yo. Lamak lah pun ndak ka lamak dang. Mintak lah mah. Apo ka indak dang. Den kalau juang ko apo yang ka indak dang. Apo aia putiah bisa den rubah jadi kopi dang mah. Di tu lo den juang mah. Lah lamo kawan mah. Kopi tak, guys? Deh, deh. Ketek kopi paik raso rumah dang mah. Samo kehidupan kini dang mah. Dah, mak, guys. Deh, kurang ajar lah. Emang model itu perangai yang dari dulu. Labih. Lamak lo. Memang. Tahu, Pak, guys? Cek, guys. Mak. Iko makai pandayuang jo perahu-perahu jo sanak. Nenek den bilang, "Sobok lah si Sulah," ceknyo. Ya. Kandang sampai ceknyo. Aduh, nak tambah sulah kapalo den ko, ha. Innalillahi. Aduh, leko. Eh, kama lah den rancak ya. Sampai Sulah je doh. Dari rumah bajauah. Si bolo si tengkak cek lai tu ah. Alah. Eh, andeh, lah tibo lo musibah cek lai, deh. Musibah tu. Eh, ko lah habih lo ko. Lah habih dan cair dan ko cair, cair. Alah. Alah. Eh, Pak. Iyo. Eh, mau duit ko, Pak? Ah, baru, baru. Apo? Mangapa ko? Ado doh. Duduak, eh. Tampek siapo lah? Saya gas, seru duduak situ lah. Ayolah, ayo, ayo. Yo, Pak. Ayolah. Datang baduo, guys. Eh. Baduo. Guys. Eh. Oh. Eh, duduak, duduak, duduak. Duduak. Duduak lah. Onde. Bilo tibo? Baru tibo baru. Baru tibo baru. Lamak tu santai bae, Bang. Eh, pas bana ko kopi abih tu, ah. Urang rumah ndak ado di rumah tu. Oh, iyo. Duduak lah. Kok pun situ ni sore tu? Dah ado, main-main aja. Main-main, ya. Ah, tak kosong. Eh, eh, apa jadi ko orang tinggal tu tadi? Iko lah pisau, iko abih tu. Ko manan deh, anjo pandai. Urang tingga, urang tingga nah, gang ke den ni. Itulah pakai lu. Lah aman ko? Lain. Aman. Elok urang. Ang, ado kuang? Ndak, ndak datang. Ang mecek nak dulu, ado kuang je nak ado urang. Ado nan nak baru. Iyo, kalau ngecek urang. Apa, apa? Kalau ngecek urang tu ado lo sumpuah. Kecek tu surang apa bian tadi? Baleh, Pak. Baleh, Pak. Paniang. Pasal tampek sulah tu main. Iyo, urang rumah ndak lo di rumah tu, baa lo caro. Kopi ko lah bian lo di si Gagok tu, tinggal ko tinggal, ha. Iyo. Sakali-sakali nak agak. Iyo, Pak. Lah, tadi ndak mabian tu. Hah? Lah biaso kan. Oh, iko jan disabuik lah. Bak model makan ubek tigo kali sahari. Tigo kali. Tigo kali sahari. Sudah tu nyo lalok lah. Samo. Ubek lalok. Ubek lalok. Jadi batanggang lah nak. Itulah. Baa yo, Pak, samo magiah ula makan. Dah kanyang makan lalok lah kan. Iyo, kawan. Itulah model. Lu nak nyindir ado nang ko? Ndak. Baa caro nyindir baa ko? Sakali nyindir ado nang ko lah. Iyo. Jadi urang makan ya. Gara yo gara-gara itu, nak makan ditiak. Main sipak yo nak. Gara-gara itiak, gara-gara itiak kan bak padi rabah kan. Itulah. Alah, bara hari ndak karajo, guys? Hah? Bara hari ndak karajo? Oh, baru 3 hari baru. Masih banyak simpanan itu. Luruih lah ngecek kalau tanyo masa gitu. Iya. Guys, alah bara hari ndak karajo, guys? Alah 3 hari den ndak karajo. 3 hari. 3 hari ndak. Anggo, bara hari ndak karajo? 3 bulan. Ini mananyo ndak karajo, 3 bulan ndak karajo. Berarti banyak stok ndak? Kawan awak kan ndak? Banyak stok itu. 3 bulan lah. Eh, jak, bara hari ndak karajo, jak? Banyak stok. Anjir, bara hari? Kita simpan. Jangan tanyo lah. Dia ndak ado karajo-karajo. Dia lah sadia bana ya. Tanyo dia. Ado urang karajo. Nasib, nasib pengangguran. Tahu rapo dah lah. Eh, samo jadi kudu bapan nampak. Kawan-kawan. Ah. Ambo pulang lah dari lah sanjo ya. Baik, pulang. Yo, hari lah sanjo. Urang makan dulu tu. Hah? Makan dulu urang rumah, lu pulang lah, baa caro yo. Makan di rumah ya? Eh, dah. Di labuah lah makan kan? Baa lah caro sangkan wak jadi kan. Masuk urang makan tapi rumah lu pulang, baa. Eh, tunggulah sampai jam 11 ke betul. Biaso itu, awak bakawan. Perlu bagawi. Ya, Pak, hati-hati. Ya, permisi, Pak. Hati-hati, ya. Hati-hati, Pak. Hati-hati di jalan, Pak. Ya. Eh. Apo tidur ya, Pak, ya? Ya. Ambil, Pak, eh. Pagi ya, kalau dia cari yang ka diapokan tu.